Donncha ar ais anseo agus inniu táimid chun Rita agus an tSióg Mhaith a léamh. Tar isteach agus feicfimid cad tá ar siúl ag Rita anois. Rita agus an tSióg Mhaith. Rita agus an tSióg Mhaith le Máire Zepf, Andrew Whitson a mhaisigh, An tSnáthaid Mhór a d'fhoilsigh. Seo í Rita. Níl Rita gléasta go fóill. Ní amháin sin ach tá sí tar éis praiseach iomlán a dhéanamh den tseomra. Féach, gach rud caite ar fud fad na háite. Ba mhaith le Rita síóg mhaith. Ní bheadh le déanamh ag síóg mhaith ach a slaitín draíochta a chroitheadh agus bheadh sí gléasta. Bheadh. Siús! Ní bheadh Mamaí ag cur deifir uirthi riamh arís. Gléasadh go deas tapaidh agus ar aghaidh leo. Agus ní bheadh uirthi í féin a ghléasadh níos mó. Féach, agus d'fhéadfadh an tsíóg whish agus éadaí éagsúla a chur uirthi go tapaidh. Féach! Bheadh na gúnaí is áille ar domhan aici. Féach, nach bhfuil sé sin galánta? Do gach ócáid. An-ghalánta ar fad, agus fiú amháin cinn speisialta do chóisir éagsúil. Fhad is nach ndéanfadh an tsíóg mhaith róghalánta í, mar chuirfeadh sin náire uirthi, féach, agus í gléasta róghalánta le bheith ag spraoi sa pháirc súgartha lena cairde. Dá dtabharfadh sí na bróga míchearta di! Féach na bróga álainn sin. Ní fhéadfadh sí bheith ag léimt isteach san uisce le bróga mar sin. Agus a chairde ag léimt, féach. Nó na bróga arda. Níl siad sin go maith le bheith ag léimt isteach san uisce ach an oiread. Nó na héadaí míchearta. Culaith tumadóireachta le dul chuig cluiche peile. Nó éadaí do lá fuar, do lá deas teolaí grianmhar. Cá mbeadh fadhb ansin, nach mbeadh? Agus mura mbeadh a fhios aici cá huair le stopadh, bheadh sin uafásach. Éadaí nua an t-am ar fad, fiú amháin a Mamaí. Féach, agus éadaí nua uirthi. Agus éadaí speisialta ar a Daidí freisin. Dá shílfeadh sí gur chóir go mbeadh Rita i gcónaí álainn. Féach nach í atá go deas agus an gruaig álainn uirthi. In áit a bhí í a bheith clúdaithe le péint, nó salach, nó fliuch! B'fhuath le Rita sin. D'fhéadfadh síóg mhaith gach rud a mhilleadh. Bheadh í gléasta chomh deas sin nach féidir léi bheith ag preabadh lena cairde. Agus cén deireadh a bheadh leis? Anois í gléasta mar banphrionsa thuas sa tiúrm. Agus í faoi ghlas, ionas nach mbeadh sí in ann dul amach spraoi. Ah! D'athraigh Rita a hintinn. Níor mhaith léi síóg mhaith níos mó. Siús! Tá sí tar éis í a chaitheamh amach. Ghléasfaidh Rita í féin. Geansaí á chur uirthi féin. Stocaí ina lámha. Bríste. Ach ceapaim go bhfuil sí beag, imithe beagáinín amú lena bríste. Cad a cheapann sibhse? Ha! Beagnach gléasta, féach. Bróg amháin, ach níl aon stoc ar an gcos sin. Yeah, níl bríste uirthi i gceart freisin. Ach tá sí ag teacht, tá sí ag teacht! Sin é, a pháistí. Rita agus an tSióg Mhaith. Go dtí an chéad uair eile, slán!